A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Walamma lam yutasawwariz zuhdu illa bi mu'awadatin wa raghbah 'anil mahbubi fi ahabba minhu, qala rajulun fi du'aih, "Allahumma arinid dunya kama taraha." Faqala lahun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "La taqul hakadha, walakin qul arinid dunya kama araitahas salihina min ibadik." Wa hadha li'anna Allah ta'ala yaraha haqiratan kama hiya. Wa kullu makhluqin fahuwa bil idafah ila jalali haqirun. Wal 'abdu yaraha haqiratan fi haqqi nafsihi bil idafah ila ma huwa khairul lah. Wa la yutasawwar ay yara ba'i'ul faras wa in raghiba an farasih kama yara hasyaratil ardi mathalan, li'annahu mustaghnin 'anil hasyarati aslan, wa laysa mustaghniyan 'anil faras. Wallahu ta'ala ghaniyyun bidzatihi 'an kulli ma siwah. Fayaral kulla fi darajatin wahidatin bil idafah ila jalalih, wa yaraha mutafawitan bil idafah ila ghairih. Wa zahid huwa alladhi yara tafawutahu bil idafah ila nafsihi la ila ghairihi. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma lam yutasawwariz zuhdu illa bi mu'awadatin wa raghbatin. Dan manakala tidak ditasawurkan akan zuhud kecuali dengan muawadah dan raghbah, jauh daripada mahbub pada ahabba minhu, pada yang lebih tercinta daripadanya mahbub. Qala rajulun fi du'aih, berkatalah seorang laki-laki di dalam doanya. Jadi, setelah geupahami bahwa zuhud nyoe hana mungkin wujud jih kecuali deungon na muawadah. Na tuka meutuka. Tapeuteubiet sesuatu, tacok nyang laén. Tatinggalkan sesuatu, tacok nyang laén. Na tuka jih, na muawadah. Wa raghbatin 'anil mahbub fi ahabba minhu. Oh, lé nyan hana mungkin ditasawur zuhud. Zuhud nyoe hana tateu'ah tasawur kecuali deungon na, pertama, rasa hana tertarik pada sesuatu yang mahbub karena na yang lebih tercintai. Gadôh rasa menarik pada sesuatu yang disukai lé nafsu gara-gara na peue laén nyang leubeh tasukai. Karena geupahami meunan, maka qala rajulun fi du'aih. Geukheun lé sidroe ureueng agam, lé sidroe rajul di dalam doanya. Jadi, óh geuingat lé gobnyan hana mungkin na zuhud kecuali deungon tatuka. Peue tatuka? Tuka dunia ngon akhirat. Tinggalkan dunia, mengambil akhirat. Untuk tatuka nyan, ya itheun lé até teuh. Tatinggalkan dunia, tapiléh akhirat, teuntée harus diawali lé rasa tidak menarik pada dunia gara-gara tanyoe ka tamiliki rasa tertarik yang leubeh pada akhirat. Maka meudoa teuk lé sidroe rajul. Geukheun lam doa gobnyan, "Allahumma arinid dunya kama taraha." Ya Allah, perlihatkan olehmu akan aku, akan dunia, sebagaimana barang engkau lihat akannya dunia. Meugeumeudoa teuk lé sidroe ureueng lam doa geuh. Ha, geukheun, "Ya Allah, neupeulumah bak lôn dunia nyoe, Kiban brôk jih, kiban reundah jih, kiban reughek jih. Kama taraha, lagée nyang droeneuh kalon. Seudumna brôk dan seudumna reundah dunia nyoe, lagée nyang na lam iéleumé droeneuh, meunan neupeuleumah bak lôn, beudeuh lôn kalon, dunia nyoe beutôi-beutôi brôk dan dunia nyoe beutôi-beutôi hana hareuga. Watée geumeudoá meunan, faqala lahun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka berkata baginya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neutegur lé Nabi gara-gara geujak kheun meunan, geujak meudoá meunan. Peue neukheun lé Nabi, "La taqul hakadha," jangan kamu katakan seperti ini. Bék meunan meudoá, nyang hanjeuet meudoá meunan. Walakin qul, dan tetapi katakan, "Arinid dunya kama araitahas salihina min ibadik." Nampakkan olehmu akan aku akan dunia, sebagaimana barang kamu nampakkan akannya dunia akan ureuëng-ureuëng saleh dari hamba-Mu. Tegur lé Nabi, watée tameudoá bak Allah, bék meunan tameudoá. Bék tameudoá, "Ya Allah, neupeuleumah bak lôn pakiban seubeutôi jih dunia nyoe lagée na lam iéleumé droeneuh." Bék meunan peugah lé Nabi. Tapi meunyoe meudoá, kheun, "Ya Allah, arinid dunya, neupeudeuh bak lôn dunia nyoe, beudeuh lôn kalon dunia nyoe, lagée nyang deuh geukalon lé ureuëng-ureuëng saleh dari hamba Droeneuh." Lagée deuh pakiban nilai dunia nyoe bak ureuëng saleh nyang neupeudeuh lé Droeneuh, ya Allah, meunan kheueh neupeudeuh nilai dunia nyoe bak lôn. Pakon neutegur ureuëng bunoe lé Nabi dan yue balek doá? Wa hadza li'annallaha ta'ala yaraha haqiratan kama hiya. Dan bermula ini karena bahwa sungguh Allah Ta'ala melihat ianya Allah akannya dunia akan yang hina, kama hiya, sebagaimana barang dianya hina. Pakon yue balek doá nyan lé Nabi? Karena Allah neukalon dunia nyoe beutôi-beutôi hakirah, beutôi-beutôi reundah that kama hiya. Lagée reundah, lagée peue kheun, lagée reundah beutôi-beutôi lam keunyataan. Allah neuteupeue keubeh buet dunia nyoe pakiban brôk jih, pakiban reundah. Lagée na droe neuteupeue lé Allah. Wa kullu makhluqin fahuwa bil idhafah ila jalalihi haqirun. Dan bermula tiap-tiap makhluk, maka dianya makhluk dengan idhafah kepada jalalnya Allah, haqirun, itu yang hina. Meunyoe dalam penilaian Allah, lam pandangan Allah, seluruh makhluk nyoe, meunyoe diidhafah kepada keagungan Allah, nyan mandum idong jih hina mandum. Bina makhluk tabandeng ngon Allah. Nyan bina makhluk haqirun mandum, bina makhluk hina mandum. Wal abdu yaraha haqiratan fi haqqi nafsihi bil idhafah ila ma huwa khairul lah. Sementara hamba melihat ianya hamba akannya dunia, akan yang hina, pada hak dirinya hamba, dengan idhafah kepada barang dianya barang itu lebih baik baginya hamba. Sementara meunyoe cara pandang manusia, nyan berbeda. Meunyoe Allah, tanisbah kepada jalalnya Allah, sifat jalal Allah. Bina makhluk nyan reundah mandum, hakirah mandum, hina mandum. Sementara meunyoe dunia, hina sesuatu lam pandangan manusia, nyan hina nyan deuh keuhinaan gara-gara tabandeng deungon sesuatu nyang leubeh mulia. Deuh jih menjadi hina karena tanisbah, karena tabandeng ngon peue laén nyang leubeh tasukai. Saat tanyoe leubeh tasukai sesuatu nyang laén, maka ata nyoe menjadi rendah dan menjadi hina. Meuseu cara hamba nyoe memandang dunia. Kalon lé hamba nyoe bahwa dunia nyoe hina. Pakon deuh hina dunia nyoe bak hamba? Karena ka deuh wal akhiratu khairu wa abqa. Karena ka deuh bahwa akhirat nyan leubeh gét dan leubeh kekal. Jadi, karena deuh jih, maka deuhlah keuhinaan dunia. Tapi meunyoe Allah kon karena nisbah-nisbah lagée nyan, kon karena perbandingan lagée nyan. Memang cit Allah neuteupeue secara pasti dan konkret pakiban rendah dan hinanya dunia. Meunyoe tanyoe karena tabandeng. Pakon deuh nyoe hana meuyum? Karena na laén nyang leubeh meuyum. Pakon deuh nyoe hana gét? Karena tabandeng ngon ata laén nyang leubeh gét. Sehingga deuh nyoe hana gét. Wala yutasawwaru ayyara bai'ul faras. Dan tidak ditasawurkan bahwa dikalon oleh ureuëng peubloe saboh guda. Wa in raghiba an farsi, walaupun raghib ia daripada farasnya. Hana tateungoh bayangkan, hana tateungoh tasawur beuntuk jih, sidroe ureuëng peubloe guda. Neugée na guda geuh saboh. Geupeubloe guda nyan. Wa in raghiba an farsi. Walaupun guda nyoe mah hana meunarik lé bagian nyan. Guda ka leumeh, guda ka tuha. Tinggai geupeubloe. Nyan guda dalam pandangan ureuëng peubloe guda, hana kama yara hasyaratil ardi masalan. Sebagaimana barang melihat ia akan hasyarat, akan semut-semut bumi meunan contoh. Sidroe ureuëng na guda geuh. Hana meunarik geuh lé keu guda nyan. Sehingga hana meuyum lé guda nyan bak gobnyan. Hana meuarti lé guda nyan lam pandangan gobnyan. Geupeubloe. Nyan walaupun guda nyang geupeubloe nyoe hana lé yum bak gobnyan, hana lé nilai bak gobnyan, hana lé arti bak gobnyan, teutapi kon beumakna guda nyoe ka saban lagée sidom lam naleueng. Meusé sidom lam naleueng. Nyan ka hana yum bak geutanyoe. Teutapi meunyoe na barang nyang hana tagalak lé tapeubloe, nyan keutidaktertarikan tanyoe keupada barang nyang tapeubloe nyoe hana saban jih deungon keutidaktertarikan tanyoe keupada sidom ideh, keupada binatang-binatang céb jih, han saban. Memang keu jih pih tanyoe hana peureulée, hana taanggab, hana taboh yum, hana taboh nilai. Hai meunyoe taboh nilai keu sidom, taboh yum sidom, kon ka habéh tapeusapat tanyoe sidom takeubah lam cintra lam rumoh teuh. Tapi ka hana taboh yum. Meuseumpama sidom, sidom tanoh nyang ka habéh ikot, ka habéh icok lé gob dum, ka hana weueh teuh. Hai icok-icok keudeh nan. Hana yum, meunan hana yum bak geutanyoe sidom nyan. Saboh barang guda umpama jih tapeubloe. Peue jeuet sampoe roh tapeubloe? Karena tanyoe ka hana that lé meunarik keu guda nyan. Hai, pakon hana lé meunarik? Bukti jih meunyoe meunarik hana mungken tapeubloe. Meuseu barang mantong tagalak, mungken tapeubloe? Mungken tatem tuka ngon péng? Han tatem. Tapeubloe karena hana lé meunarik. Teutapi nilai hana meunarik jih han saban antara hana meunarik keu guda nyoe ngon hana meunarik keu sidom-sidom jih. Pakon han saban? Li'annahu mustaghnin 'anil hasyarati aslan, wa laisa mustaghniyan 'anil faras. Karena bahwa sungguhnya seseorang itu istighna ia daripada hasyarat, daripada semut-semut dum. Aslan sama sekali, wa laisa mustaghniyan 'anil faras, padahal tidak ada ia itu yang mustaghni daripada faras. Pakon han saban? Meunoe, sabab meunyoe sidom, nyan beutôi-beutôi hana nilai apapun bagi geutanyoe. Hana galak teuh untuk tamiliki, dan tateukeudi na hana menjadi persoalan bagi tanyoe. Hana istighna tanyoe dari sidom. Teutapi keu guda, walaupun tanyoe hana lé taboh yum guda nyoe, walaupun hana lé meunarik guda nyoe sehingga tapiléh tapeubloe, teutapi jih teutap na yum mantong bak jih, walaupun yum nyan, walaupun nilai guda nyoe bak geutanyoe reundah that ka, karena tabandeng deungon sesuatu nyang laén nyang taanggap leubeh berharga. Miseu tanyoe peureulèe keu péng, berarti tanyoe taanggap leubeh berharga péng daripada guda nyoe. Sehingga tatuka guda ngon péng. Jadi nyang keuneuk peugah, sama-sama hana menarik, tapi hana saban. Pakon hana saban? Karena até tanyoe bisa melepaskan sidom tanpa na ketertarikan mubacut pun, tetapi han mampu tanyoe melepaskan guda tanpa na tataruh rasa mubacut pih. Sehingga adak Honda teuh adak brok-brok meunyoe jak cu teutap pikiran teuh. Tapi meunyoe sidom jak cok lé gob hana pikiran teuh. Hai memang Honda nyan hana galak teuh lé. Adak hana galak teuh lé, teutap na keterikatan até walaupun ubeut. Nyan lagèe nyan. Walaupun ubeut. Nah, kondisi nyang lagèe nyoe han saban deungon teupeue Allah pakiban rendahnya dunia nyoe. Wallahu ta'ala ghaniyun bidzatihi an kulli ma siwah. Dan bermula Allah itu yang maha kaya daripada, bidzatih, dengan zatnya Allah, an kulli ma siwah, daripada barang-barang selainnya Allah. Sementara meunyoe Allah, nyan mandum Allah istighna an kulli ma siwah. Hana butuh Allah sama sekali dan hana terikat Allah sama sekali dengan selain zat, selain droe Allah. Hana butuh kepada yang lain. Tapi meunyoe geutanyoe, na butuh mantong. Tapi mantong na butuh, mantong na kebutuhan. Mantong na peureulèe. Walaupun hana that peureulèe lé, tetapi nyang peureulèe mantong. Ha. Sementara Allah ghaniyun an kulli ma siwah. Fayaral kulla fi darajatin wahidatin bil idhafah ila jalali. Maka melihat ianya Allah akan tiap-tiap sesuatu fi darajatin wahidah, pada derajat yang satu, dengan idhafah kepada jalalnya Allah. Allah neukalon sesuatu yang lain, nyan santeut mandum. Mandum sama. Hana neubutuhkan. Keu nyoe hana neubutuhkan, keu jih hana neubutuhkan, keu segala sesuatu Allah tidak butuh. Hana butuh. Tetapi meunyoe manusia, meunyoe hamba, wa yaraha mutafawitan bil idhafah ila ghairi, dan melihat ia akannya tiap-tiap akan yang tafawut dengan idhafah kepada lainnya. Sementara meunyoe cara pandang manusia kepada sesuatu, nyan cara pandang jih butuh, peureulèe, hana peureulèe, na nilai, hana nilai, berharga, hana berharga, nyan jih mandum karena perbandingan, karena tabanding. Na peureulèe geutanyoe? Oh, hana peureulèe. Pakon hana deuh lé peureulèe geutanyoe? Karena kana peue laén. Karena kana peue laén nyang leubeh tapeureulèe. Na berharga tanyoe, bak geutanyoe hana berharga tanyoe. Pakon hana berharga? Karena kana peue laén nyang leubeh meuharga. Jadi, nyoe menjadi hana berharga karena ka igantoe lé peue laén nyang berharga. Jadi, hana harga sesuatu, terkaya tanyoe dari sesuatu, nilai terkaya nyoe, nilai hana berharga nyoe, karena tabanding na peue laén nyang leubeh berharga. Wazahidu huwallazi yara tafawutahu bil idhafah ila nafsih la ila ghairih. Dan bermula zahid, dan bermula sidroe ureuëng zuhud, dianya itu alladzi yang melihat ia akan tafawutnya tiap-tiap sesuatu dengan tabanding kepada dirinya, tidak kepada lainnya. Óh lheueh nyan sidroe ureuëng nyang zuhud, sidroe ureuëng nyang hana menarik, nyang hana tertarik kepada sesuatu. Nyan ureuëng nyang hana tertarik kepada sesuatu, nyan nisbah jih. Nyang pertama, karena tabanding, tanyoe ka deuh ta-eu peue laén nyang leubeh meuyum, leubeh meuharga. Nyang keudua, teuh nyang meuharga, teuh nyang leubeh meuharga. Teuh nyang meunarik, teuh nyang hana meunarik, nyan mandum bil idhafah ila nafsih la ila ghairih. Deungon tanisbah keupada droe teuh, kon tanisbah keupada gob. Meuseu, pada saatnya, meuseu contoh, tanyoe neupeugét lé Allah troh pada saboh makam, di mana tanyoe keuhebatan dunia nyoe, keunikmatan dunia nyoe hana lé deuh meuyum bak geutanyoe. Karena ka deuh meuyum, that akhirat. Sehingga tanyoe ka siap tatinggalkan ata nyoe untuk tacapai akhirat. Meusti geupeugét tanyoe meunan lé Allah. Sehingga teuta-eu dunia nyoe dengan segala kenikmatannya dan seterusnya, jadi dudoe menjadi hana bernilai, menjadi hana berharga. Nyan hana berharga dunia nyoe tanisbah keudroe teuh. Hanjeuet tanisbah keupada gob. Tanyoe nyang hana deuh yum ata nyan, nyang hana taboh yum ata nyan, nyang hana taboh hareuga ata nyan. Gob gohlom teuntée. Beureuséh lagée geutanyoe peubloe honda beukah. Pakon tapeubloe honda beukah? Hai sabat, ka deuh nyang barô. Honda beukah nyang meunjadi hana nilai bak geutanyoe, kareuna geutanyoe ka na nyang barô. Mai ureuëng bloe jih barô phon. Honda beukah nyoe na yum bak ureuëng bloe nyang, bak ureuëng hana honda nyang barô phon geubloe honda. Na yum. Meuyum. Hana yum ata nyoe bak geutanyoe. Seumeuntara bak gob gohlom teuntée hana meuyum. Maka, ukuran dalam zuhud nyoe kon ukuran cara pandang manusia secara keseluruhan, tetapi zuhud nyoe adalah cara pandang droe teuh terhadap sesuatu. Dumna tanyoe ék taboh nilai kepada sesuatu nyang kon akhirat. Jadi, nisbah jih bak droe teuh. Sehingga meunyoe tanyoe tapeusaban-peusaban droe teuh ngon gob, mandum meunilai. Ata nyang iboh yum lé gob, mandum payah taboh yum lé tanyoe. Meunyoe tanyoe tapeusaban droe ngon gob. Ureuëng jih, bak ureuëng jih meuyum that nyan. Meuseu. Mai tanyoe. Meunyoe tapeusaban droe teuh ngon ureuëng jih, hai berarti dudoe ata nyang iboh yum lé ureuëng jih juga meuyum bak geutanyoe. Ata nyang beurharga bak ureuëng jih. Hai meunyoe tapeusaban droe teuh ngon gob, geutanyoe ata nyang beurharga bak ureuëng jih, beurharga sit bak geutanyoe. Tetapi meunyoe geutanyoe berdiri di ateueh prinsip tanyoe sendiri, ha, mudah-mudahan ék tabeuntuk prinsip zuhud lam até. Meunyoe berdiri pada prinsip zuhud nyang na lam até droe teuh, tanyoe hana tauko bernilai sesuatu atau tidak bernilai berdasarkan pandangan ureuëng laén. Ureuëng laén silahkan ipandang jih, peue keuh iboh yum, hana iboh yum, igalak, hana igalak, meunarik, hana meunarik, nyan teuseurah gob. Tapi droe di tanyoe meunyoe berpegang pada prinsip zuhud nyang ka meutanom lam até, tanyoe ateueh nama sesuatu nyang hana manfaat u akhirat, sesuatu nyang hana menguntungkan akhirat, sesuatu nyang akan berakhir dengan berakhirnya udeb inoe donya, nyan mandum tanyoe hana taboh nilai, mandum hana taboh hareuga. Atau minimal, meunyoe tanyoe teungoh beulajar nyoe, mandum tausahakan bék taboh yum, bék taboh hareuga. Igoe iboh, teuseurah. Sabab zuhud nyoe ijih nisbah keu droe, kon nisbah keu ureuëng laén. Saban lagée nilai honda brok bak geutanyoe. Hana meuyum lé bak geutanyoe, kareuna tanyoe ka na nyang barô. Meunyoe ureuëng laén dudoe nyang hana honda sama sekali atau hawa that jih honda nyan, nyan bak ureuëng jih meuyum. Maka meunyoe geutanyoe berprinsip lagée prinsip gob, kon lagée prinsip droe teuh, dudoe honda nyoe teutap meuyum bak geutanyoe. Padahai tanyoe ka teubuka jalan, kareuna ka deuh bak geutanyoe nyang leubeh meuyum, yaitu nyang barô, ka teubuka jalan untuk tapoh rasa meuharga, rasa tertarik pada nyang brok nyoe. Tetapi meunyoe tapeusaban droe teuh ngon gob, dudoe iwoe bak thot lom. Ha, payah taboh yum, payah taboh harga, payah taboh arti, ata nyang iboh yum, iboh harga, iboh arti lé ureuëng laén. Nyan, insya Allah, meunyoe meunan cara tanyoe meumandang, insya Allah han sampai kiamat donya, nyoe awai kiamat, atau sampai maté teuh, nyan han akan tanyoe berhasil tatumbuhkan sifat zuhud lam até. Insya Allah han berhasil. Meunyoe mantong tanyoe berukuran pada pandangan ureuëng, mantong berukuran pada nilai nyang iboh lé ureuëng. Kon berpatokan pada prinsip-prinsip zuhud nyang tameurunoe keudroe teuh. Ya, lagée nyan. Karena jih nyoe soal banding-membanding nyoe geutanyoe manusia. Jadi, nyang keu lagée nyan. Jadi, jih bak prinsip droe masing-masing. Meunyoe tapeudoman bak gob, nyan han selesai. Han selesai. Lheueh han selesai, Nyan tanyoe cukup brat berpersoalan dengan pergaulan. Meunyoe tanyoe berprinsip lagèe prinsip gob. Meusti tanyoe golom kong prinsip. Maci keuh meunoe. Tanyoe meusti ka tabangun meusti lam jiwa teuh, lam perasaan teuh bacut-bacut. Betapa wal akhiratu khairu wa abqa. Betapa berharganya akhirat, betapa pentingnya akhirat, betapa bernilainya akhirat. Ka tabangun bacut-bacut. Tetapi meunyoe hana kong prinsip, dan tanyoe hana teguh berpegang pada prinsip droe teuh, nyan begitu salah bacut teumeungon, nyan tanyoe langsung berubah teuh. Ha. Até phon nyoe meunoe. Meusti contoh keu péng, meunyoe contoh keu harta, keu kekayaan, tanyoe ot kadar-kadar tamudeb deueng. Deueng hana galak-galak that. Ot sekedar keubutuhan udeb sagai. Meunyoe na ka keunai, hingga teuh prinsip, meunyoe na ka keunai, meunyoe hana ka, hana ka geutan deh. Hana gila tanyoe keu harta. Hana gila tanyoe beujeuet keu ureueng kaya. Hana gila tanyoe beuleu péng. Tapi meunyoe prinsip golom kong ci meungon ngon ureueng kaya. Ureueng kaya nyang saboh macam. Kon mandum ureueng kaya cit. Ureueng kaya nyang hari-hari hanya berbicara tentang nilai dan berharganya péng. Ci teuh meungon. Langsung meubalek teuh. Dudoe tanyoe itimoh rasa hawa keu péng nyan, persis lagèe ureueng grah hawa keu ie. Cukup hawa tanyoe. Pakon? Karena tanyoe bergaul dengan ureueng nyang rayeuk that geuboh yum, geuboh harga dan geuboh arti péng misal jih. Langsung ju gabuek ata ju nyoe, gabuek ata ju. Nyan tanda, tanyoe golom mampu taboh nilai sesuatu berdasarkan prinsip droe teuh. Mantong taboh yum sesuatu berdasarkan prinsip ureueng laén. Jadi golom tanilai sesuatu berdasarkan cara pandang droe teuh, sesuai ngon ilmu pengetahuan droe teuh. Ha. Jadi langsung galak teuh. Ci han patéh, langsung ju. Teugalom kong. Golom kuat prinsip. Langsung ju peue nyang bicarakan lé gob dudoe nyoe ka galak teuh. Ha. Dudoe nyoe ka berubah. Ka taboh yum, ka taboh arti. Ka taboh nilai nyang rayeuk that. Seolah-olah tanyoe meunyoe meurumpok ata nyang tagalak nyan seolah-olah tanyoe ka berhasil tatoreh prestasi lam udeb. Ha. Tanyoe seolah-olah meunyoe meurumpok nyang lagèe nyang tacita-citakan, lagèe Bani Israel, hawa geuh beujeuet keu Karun, kan? Tang nyan lam perasaan meunyoe meurumpok nyan, nyan baru sukses droe meunyoe ka lagèe nyan. Nyan pakon? Karena ka tapakèk cara pandang gob. Hai, dak Bani Israel ka nyan cit. Bani Israel teuh kalon Karun. Nah, ka bergelimang harta. That kaya geuh ka. Fakharaja ala qaumihi bizinatih, fi zinatih. Teubiet lam kawan Karun meukilat-kilat lheueh. Sehingga cita-cita lé ureueng Bani Israel. Ha, adak meudroe lagèe nyan, cukup hawa keu meunan. Lah, Karun nyoe memang sukses that ka. Hai fi haddin azim. Geupeugah lam ayat kon sukses that ka meunyoe bahasa nyoe. Dudoe meuhawa teuh. Siat sagai ka beurubah teuh. Siat sagai ka meubalek teuh. Maka, meunyoe geutanyoe gohlom seb gét teuh, gohlom seb kuat prinsip teuh, maka pergaulan nyoe payah tajaga. Beuleu tanyoe bergaul dengan pergaulan-pergaulan yang mengingatkan tanyoe akhirat. Dengan pergaulan-pergaulan yang mengingatkan tanyoe keu Allah. Yang membicarakan tentang berharganya akhirat, tentang kekalnya akhirat. Bék le that tabergaul dengan pergaulan-pergaulan yang memberikan nilai, memberikan harga, dan memberikan kesuksesan pada pencapaian-pencapaian dunia. Ci neupeurasa keudroe maséng-maséng. Meunyoe jareueng that neubergaul, atau dalam pergaulan membicarakan tentang Allah, membicarakan tentang akhirat, meutingat han. Ya kan? Na tingat tuwoe taju. Putra si nyang teuduek peugah. Hai peugah. Bah donya. Na tom meuceukeut teuntang Allah? Hantom. Langka. Na tom meuceukeut teuntang akhirat? Hantom. Sehingga tanyoe sulit sekali untuk memperbaiki diri. Karena tanyoe hana merasa mantong jiôh tertinggal dari akhirat yang seharusnya taperoleh. Meuseu dalam pergaulan tanyoe, dalam pembicaraan hari-hari tanyoe, meuseu contoh, tanyoe hantom bicarakan tentang atau hantom taevaluasi diri secara bersama-sama dalam pergaulan tentang meuseu sembahyang tahajud. Hantom meuceukeut pih tentang sembahyang tahajud. Nyan hana tathèe droe ti geutanyoe bahwa lheueh na ileumèe bahwa sembahyang tahajud nyan sunat dan sampai uroe nyoe galai dong sembahyang tahajud adalah satu kekurangan. Hana meutingat tapi. Ha. Meunan cit sembahyang duha umpama jih. Hana meutingat tapi. Karena pakon? Nah, karena tanyoe hantom tabicarakan ata nyan. Sehingga ata nyan hana menjadi berharga bagi tanyoe dan hana menjadi bernilai bagi geutanyoe. Meunan cit meuseu umpama tentang zikir-zikir. Hantom tabicara tanyoe bak tentang pentingnya zikir, tentang indahnya fadilah-fadilah zikir. Hantom bicara keunan. Nyang penting ada tan. Sehingga tateukeudi tabaca hadis-hadis tentang fadilah zikir. Meuseu contoh, tabaca hadis tentang fadilah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca nyan tiga, maka ureueng nyan akan geubri balasan lé Allah uroe akhirat singoh leubeh rayeuk daripada dunia dan isi-isinya. Man lheueh tabaca nyan, hana meunarik tapi hana meuyum that bak tanyoe. Pakon? Karena rayeuk that taboh yum peue laén. Dan hana menjadi sesuatu yang membanggakan dalam diri tanyoe bahwa tanyoe meunyoe roh takheun nyan, tanyoe telah menoreh prestasi lam udeb untuk uroe akhirat teuh. Hana deuh nyang keusuksesan. Tanyoe nyang deuh sukses sagai bak geutanyoe, baik keu droe maupun até taeu gob, nyang deuh sukses sagai. Hai, alhamdulillah. Hai, buet teutap kana, gaji ka glah mudeb. Nyang keu nyan sagai sukses. Nyan cara tanyoe eu gob. Alhamdulillah, nyang kana buet. Ha, usaha pih ka berjalan. Sehingga dudoe geutanyoe karena meunan cara tapandang nyan bahwa nyan tabuat, meusti jih kheun taneuk peugah nyan, kheun taneuk peugah mita rezeki nyan hanjeuet ilée. Tetapi bak taboh yum nyan, dudoe geutanyoe meutamong teuk, meutamong jén teuk. Tamong jén dudoe ka roh geutanyoe tajak lét ata nyang tapandang bernilai bunoe, nyang seharusnya na peue laén nyang harus tapandang leubeh berharga dan leubeh bernilai. Dudoe meusesat di nyoe. Sesat lam peungeuh sesat. Muwét-wét lam peungeuh han deuh pintoe, han deuh jeundela. Padahai lampu udeb. Ha. Tapi seupôt bak geutanyoe. Ya, meunan. Ya. Ha. Jadi, taperbaiki dan tatetapkan beubeutôi minimal standar keilmuan lé. Dengan standar keilmuan. Teuh nyang berharga, teuh nyang hana berharga. Teuh nyang meuyum, teuh nyang hana meuyum. Teuh nyang seuharôh jih meunarik bagi tanyoe, teuh nyang seuharôh jih hana meunarik. Hai fadilah beuzikir lagèe haba na peugah, ka tateupeue. Ka trép ka. Cuma kadang-kadang haba na watèe na takheun, na takheun. Lagèe peurasaan jih hana memberi bekas ataupun sangka. Tetapi na meunyoe takeureuja uroe peunoh meureumpok péng 100 ribèe, memberi bekas na trok tu. Ha. Nyoe masalah jih haba na. Masalah jih ibadah ada. Bak hana ada. Bak fadilah zikir bunoe. Ya. Hai, meunyoe tapeurasa-peurasa, hék jeuet ka ada peurasa. Ya. Meunyoe neubuka Al-Quran halaman phôn surat Al-Baqarah. Peue asoe peumbuka surat Al-Baqarah? Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Bahwa ruh dari iman adalah percaya kepada hal yang gaib. Meyakini hal gaib nyoe, meyakini hal gaib nyoe dengan seyakin-yakinnya. Bagi ureuëng nyang ka troh jalan, ata nyang gaéb nyoe deuh geukalon ngon mata, deuh geukalon ngon mata. Ata nyang gaéb. Lagée deuh beunda-beunda nyang deuh bak ureuëng laén, geukheun deungon ainul yakin. Atau di bawah deurajat nyan. Han deuh, droe teuh han deuh taeu seucara langsong. Teutapi tanyoe punya keuyakinan bahwa ata nyoe maujud, bahwa ata nyoe beunar adanya, walaupun droe teuh gohlom deuh taeu, geukheun deungon ilmul yakin. Nyang keujeuet, "Wa'bud rabbaka hatta ta'tiyakal yakin." Beribadahlah kepada Allah sehingga datang kepadamu keyakinan. Yakin peue? Adakala ainul yakin, deuh ata nyang gaéb bak geutanyoe, atau minimal ilmul yakin. Jadi, bicara iman memang bicara mengimani hal-hal yang gaib. Di antara ruh dari iman, beriman kepada yang gaib. Padum boh rukun iman? Rukun iman padum boh? Enam. Yang pertama, beriman kepada Allah. Na deuh taeu ngon mata? Hana. Yang kedua, beriman kepada malaikat. Na tom meurumpok? Hai, hana cit. Tetapi na yakin neuh keu na? Na yakin neuh keu na? Na ragu neuh malaikat nyoe keu hana? Yakin kah? Lagée deuh neueu meunan yakin kah? Nyoe kan ata nyang gaéb tu. Kan ata nyang gaéb. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Sehingga tanyoe tadong, taseumah Allah. Nyang Allah nyoe han deuh lam pandangan mata karena tanyoe terhijab. Tetapi tanyoe punya keyakinan yang kuat bahwa Allah nyoe maujud dan Allah nyoe wajibil wujud. Nah. Sehingga dumna keyakinan nyan hingga troh geutanyoe pada martabat ihsan. An ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Nyang kan nyan makna jih. Meuseu bak geutanyoe, meunyoe lagée peurtanyaan bunoe, hai meunyoe jih deuh meuri ju beukah. Hai meunyoe jih pakon han item seumangat, han item meunari, karena hana deuh. Meunyoe meunan teuntang bicara, meunyoe meunan mantong cara pandang tanyoe, ya memang wajar. Cuman cara pandang nyang lagée nyan, nyan mantong, cara pandang nyang lagée nyan menunjukkan bahwa tanyoe mantong dhaful iman, mantong leumoh that keimanan nyoe. Ya kan? Hai, di antara leumoh, mungkin tanyoe tayakini, tetapi gohlom mampu taimplementasikan dengan segenap jiwa dalam kenyataan siuroe-uroe. Nyang karena leumoh that teuh. Leumoh jih pakon? Hai, nyan lagée zuhud silikot. Pakon leumoh? Adakala karena leumoh that pengetahuan. Li dha'fil ilmi. Nah, li dha'fil ilmi, leumoh that pengetahuan. Atau karena telah dikuasai lé nafsu, istila'i syahwat. Dan maqhuran fi yadi syaitan, ka ikendalikan lé syaitan. Nah, atau kon. Nah, tapi peue cit, karena terpengaruh dengan taswif, taswif dari syaitan. Nyan kan faktor-faktor yang bisa saja menjadi faktor yang menghambat tanyoe, memperlambat tanyoe untuk membangun cara pandang yang beutôi. Nah, lagée nyan. Jadi kan, hai, karena meunan keuh. Nyang keujeuet, lam Al-Quran. Ya kan? Lam Al-Quran. "Innal jannata haq wa innan nara haq." Bahwa sungguh surga itu pasti, bahwa sungguh neraka itu pasti. Pakon payah neupeutreun ayat nyang menunjukkan innal jannata haqqun wa innan nara haqqun untuk membangun keyakinan nyoe. Karena nyoe peukara-peukara han deuh. Hai peukara han deuh ta-eu. Inoe keuh kualitas keimanan sidroe hamba. Kualitas keimanan. Karena meunyoe neupeugah lé Imam Ghazali, iman nyoe terdiri dari lhèe macam. Prinsip-prinsip iman dari lhèe macam. Pertama, iman tentang, apa kheun, Allah. Yang kedua, tentang kerasulan. Yang ketiga, tentang hal-hal yang gaib. Sehingga meunyoe tabaca, meunyoe tabeuet kitab tauhid, bicara jih deungon tentang lhèe macam nyoe. Bicara tentang ketuhanan, meliputi sifeut nyang wajib, sifeut nyang mustahil, sifeut nyang jaiz. Bicara tentang kerasulan, sifat yang wajib, sifat yang jaiz, sifat yang mustahil, dan bicara tentang hal-hal yang gaib. Bicara tentang keyakinan, kullu nafsin za'iqatul maut, tentang kematian. Bicara tentang nasyar, bicara tentang kebangkitan, bicara tentang hasyar, geukumpulkan tanyoe pada saboh saat di yaumil mahsyar. Bicara tentang hasyar, bicara tentang mizan, bicara tentang siratal mustaqim, bicara tentang surga dengan segala nikmatnya, bicara tentang neraka dengan segala nikmatnya. Keu nyoe pembahasan nyang keulhèe biasa jih dalam kajian-kajian ilmu tauhid. Ya. Jadi, nyoe ai sih memang jih hal yang sangat mendasar. Nyoe sih memang jih kan tanya hal yang sangat mendasar tentang keimanan kepada ata yang gaib. Kaum musyrikin pakon jeuet keu musyrik? Musyrikin pakon jeuet keu musyrik? Sejarah jameun, sejarah awai. Hai silahkan neubaca lam Al-Quran, neubuka tafsir. Di antara kesyirikan-kesyirikan, di antara kesyirikan-kesyirikan, sehingga payah geupeutreun Rasulullah kan, musyrik nyoe kan ureuëng nyang hana percaya kepada hal-hal yang gaib. Awaknyan han iman bak ulée, ureuëng ka maté, kueh tanoh, subé lam tanoh, abéh ipajoh lé tanoh, tinggai teuleueng meuseue-seue, ék mungken meusapat lom, lalu kemudian udeb lom. Dalam surat Yasin kon nyan nyang diperdebat, nyang salah satu diperdebatkan lé musyrikin kah? Meunyoe kon ata nyang gaib. Jadi inan keuh fungsi kualitas keimanan. Ha, kualitas keimanan dia. Nyan untuk menentukan apa na ilmu yakin. Pakriban cara, beutôi-beutôi na lam ulée bahwa seumayang duha nyan fadilah jih beutôi ketimbang dak keureuja meurumpok dak keureuja. Beuna ilmu yakin nyoe. Nyan ka salah. Nyan pane pajan kana konsep yak na rezeki seumayang duha. Nyan ka salah. Nyan donya cit nyan. Nyan ka salah. Yak meurumpok syeuruga deungon uroe akhirat seumayang duha. Ya kan? Nyan teumon isi. Ha? Ai nyang keuh, cuman meunyoe taseumayang duha, tanyoe niat tanyoe yak meurumpok rezeki, nyan saban tiap gaya cuma tok, pat beda that mah. Man jih mat catok meunyoe nyoe peugah meunan. Allahu Akbar ka. Han meunyoe niet keu rezeki. Ai saban cit. Berarti nyang meuyum bak geutanyoe kon meuyum ata akhirat jih. Hai keu bukti jih, hana meutingat pih gata jih. Nyang tingat tanyoe keu rezeki. Nyan teumon cit. Man beda cara mita rezeki sagai. Ladôm cara mita rezeki meukat, ladôm cuma tok. Hai tatamah lom tengok saboh teuk, nyoe cara mita rezeki saboh teuk, baca surah Waqiah beuleu ngon seumayang duha. Ya. Maka mita rezeki cit. Ha, nyan berarti hai memang ti tala ulèe teuh. Ti rezeki saja la ulèe, sehingga mandum ti rezeki. Ha, sehingga mandum ti rezeki. Seperti kita tengok tapikir jih, Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id, kan? Ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika. Nyan até baca doa ya, até baca doa nyan, aghnina bihalalika an haramika, khusyuk lé. Meunyoe gob nyang baca, meunyoe gob nyang baca doa nyan, meunyoe palaén brè bacut bak amin. Amin. Meunyoe keunong doa Allahumma ya Ghani, amin, seumangat. Pakon seumangat? Hai sabab deuh bak geutanyoe doa nyan nyang tatupu-tupu lé geutanyoe, nyan doa mudah rezeki. Nyang keujeuet seumangat teuh. Ha. Até Allahummaghfir lana dzunubana, nyan hana seumangat teuh. Nyan mungkin karena nyan la ulèe teuh. Ha, sabab jih kan, hai kan meurot nyan, meuseu contoh, meuseu bruk-bruk. Hai jih, deuh ié paya kah? Ya kah? Deuh ié paya. Keureunkong, ruhueng tanoh jih deuh ié. Kan meurot nyan aju. Ha. Oh, keu soal meuseu. Tengok tamita. Ha, balasan uroe akhirat. Jih nyang leubeh gèt. Jih nyang leubeh penting. Jih nyang leubeh berharga. Oh, keu soal meuseu Allah geuneuk datangkan keu geutanyoe deungon fadilah nyoe, nyan terserah bak Allah. Tetapi bèk tajak ukur dudoe meunoe, taseumayang duha na, rezeki cukup sempit, berarti hana sukses duha droe. Ya, bèk sampai meunan, nyan ka salah ubah geutanyoe. Nah, meunan. Ka. Jadi, ka lheueh nyoe bicara nyang keudua. Inoe bicara tentang amal. Karena kan idéh zuhud kan kombinasi dari lhèe macam. Peue-peue dari lhèe macam idéh? Ilmu, hal, amal. Buet. Lheueh na zuhud lam dada, supaya beutôi-beutôi nyoe zuhud beuna buet, beuna action. Beurah tu inoe. Wa ammal amalu sadiru an hali zuhdi, fahuwa tarkun wa akhdhun. Dan adapun bermula amal yang keluar ia daripada hal zuhud, maka dianya itu tarkun, meninggalkan, wa akhdhun, dan mengambil. Jadi, zuhud nyoe adalah kombinasi dari lhèe boh hal. Pertama, ilmé. Yang kedua, hal, kondisi nyoe. Yang keulhèe, amai, buet, perilaku. Maka geupeugah inoe, amal yang lahir daripada zuhud yang telah terbangun lam dada, nyan amal jih fahuwa tarkun wa akhdhun. Amal jih dua macam. Yang pertama tarkun, na hal yang tatinggalkan. Yang kedua akhdhun, na hal yang tacok, tapiléh. Jadi, sikap yang lahir daripada sifat zuhud yang telah terbentuk dalam jiwa adalah meninggalkan sesuatu lalu memilih mengambil sesuatu yang lain. Keubah nyoe cok jih. Nyan buet nyang hasil dari zuhud. Pakon meusti na tarkun wa akhdhun? Li'annahu bai'un wa mu'amalah wastibdal lilladzi huwa khair billadzi huwa adna. Karena bahwa sungguhnya zuhud itu bai' dan muamalah dan istibdal, menggantikan. Bagi peue tagantoe? Lilladzi huwa khair. Bagi alladzi, dianya alladzi itu lebih baik, ngon peue tagantoe? Billadzi huwa adna, dengan sesuatu dianya lebih rendah. Jadi, baru sahih zuhud dalam perilaku, beutanyoe tatinggalkan sesuatu yang rendah, lalu kemudian memilih dan mengambil atra nyang leubeh gét. Sabab zuhud nyoe adalah bai' dan muamalah, jual beli, tuka. Lepaskan nyoe untuk cok jih. Jok barang keu gob, cok péng. Jadi, beuna nyang tajok, beuna nyang tacok. Fakama annal amil as-sadir min aqdil bai' huwa tarkul mabi' wa ikhrajuhu minal yad wa akhdul iwadi. Maka, sebagaimana barang bahwa sungguh amal yang keluar ia dari akad bai'. Persis lagée ureuëng jual beli. Jual beli nyoe kan jih, jual beli nyoe jih kan akad. Lôn peubloe barang nyoe keu droeneuh deungon harga sekian. Nyan jual beli. Tetapi jual beli nyoe baru menjadi jual beli beuna amal. Beuna buet. Man putra buet, huwa tarkul mabi' wa ikhrajihi minal yad wa akhdil iwad. Meninggalkan mabi' dan mengeluarkannya mabi' daripada yad, wa akhdul iwad, dan mengambil iwad. Akad bai' ijih meuujong kepada saboh perilaku. Meunyoe geutanyoe tukang peubloe, meuujong kepada perilaku, mabi' nyang tapeubloe takeluarkan dari kepemilikan tanyoe menjadi milék gob, lalu manfaat keu geutanyoe, cok iwad menjadi milék geutanyoe. Jok peuteubiet nyoe dari kepemilikan tanyoe, cok nyang laén. Fakadzalika zuhdu yujibu tarkal mazhudi fihi bil kulliyah. Maka seperti demikian itu zuhud. Yujibu tarkal mazhud fih bil kulliyah. Mewajibkan ianya zuhud akan tinggalkan mazhud fih bil kulliyah dengan seluruhnya. Meunan cit dalam bah zuhud nyoe. Meunan cit dalam peukara zuhud nyoe. Meunyoe zuhud ka na lam dada, nyan akan lahé sikap. Dan deungon na sikap nyoe baru beutôi-beutôi zuhud nyan zuhud. Peue sikap? Tarkul mazhud fih. Tinggalkan yang tazuhudkan. Tatinggalkan sesuatu yang tazuhudkan. Atra nyang tapeuzuhud droe teuh dari ata nyan, nyan ata nyan tinggalkan mandum. Bil kulliyah, dengan seluruhnya. Teuh teuma mazhud fih, wa hiyad dunya bi asriha ma'a asbabiha wa muqaddimatiha wa alaiqiha. Dan dianya itu dunia, bi asriha, dengan seluruhnya dunia, ma'a asbabiha, beserta sebab-sebabnya, wa muqaddimatiha, dan muqaddimah-muqaddimahnya, wa alaiqiha, dan alaik-alaiknya. Zuhud wajib, mewajibkan supaya zuhud nyoe beutôi-beutôi zuhud nyang ka na lam jiwa, untuk tatinggalkan mazhud fih. Ata nyang hana, ata nyang tapandang ata nyan hana that berharga lé, karena ka deuh bak geutanyoe peue laén nyang leubeh berharga, ata nyoe tinggalkan. Teuh ma nyang hana deuh lé yum bak geutanyoe karena ka deuh yum nyang laén nyang leubeh gét, yaitu dunia nyoe. Hana lé yum bak geutanyoe karena deuh yum, wal akhiratu khairu wa abqa. Tinggalkan dunia nyoe sebagai bukti bahwa beutôi-beutôi tanyoe zuhud. Ha. Bi asriha, dengan seluruhnya. Ma'a asbabiha, sebab-sebabnya, mukaddimah-mukaddimahnya, hal-hal yang menyangkut dengan nyan, keluarkan. Tinggalkan. Fayukhriju minal qalbi hubbaha. Lalu mengeluarkan ia dari hati akan cintanya dunia. Wa yudkhilu hubbat ta'ati, dan memasukkan ia akan cinta taat. Lheueh tapeuteubiet dari kepemilikan tanyoe, lheueh tapeuteubiet dunia nyoe dari jaroe tanyoe. Lalu kemudian, peuteubiet sigoe teuk, lheueh tapeuteubiet minal qalbi, tapeuteubiet dunia nyoe dari até, Tinggalkan dunia nyoe, peuteubiet dunia nyoe dari até, saban lagée geutanyoe peuteubiet barang jok keu gob watée ka tapeubloe, lalu kemudian peutamong langkéh péng iwat, harga barang, yum barang nyang tapeubloe nyan cok pasoe langkéh. Meunyoe dalam zuhud nyoe, keluarkan dunia, lalu kemudian masukkan cinta akhirat melalui cinta taat. Wa yukhriju minal aini wal yad ma akhrajahu minal qalbi. Dan ipeuteubiet ia daripada mata dan tangan akan barang nyang ipeuteubiet ia akannya barang dari até. Atra nyang tapeuteubiet dari até, tapeuteubiet cit dari jaroe dan dari mata. Dan peugah tanyoe, "Oh, nyoe lôn hana galak ulée," geutanyoe. Meunyoe hana galak, barô beutôi-beutôi tanyoe hana galak, hai teuntée hana tagalak nyoe kareuna ka deuh nyang laén nyang leubeh gét. Meunyoe hana galak, peurtama peuteubiet galak keu ata nyan dari até. Nyang keudua, peuteubiet ata nyoe dari keukuasaan dan dari mata. Ci lepaskan kepemilikan ata nyoe. Ya. Wa yudhifu 'alal yadi wal aini wa sairil jawarih wadhaifat ta'at, dan melakukan ia di ateueh yad, di ateueh tangan dan mata, dan ketinggalan segala jawarih wadhaifat ta'at, akan segala wadhaif taat. Keluarkan dunia dari tangan dan mata, sebagaimana tapeuteubiet dari até, lalu kemudian tangan dan mata beserta seluruh anggota tubuh tanyoe lakukan wadhaifit taat. Lakukan perilaku-perilaku taat. Buet-buet taat. Wa illa kana kaman salimal mabi' wa lam ya'khudhis saman. Dan jika tidak, ada ia itu seperti siman yang menyerahkan ia akan mabi' wa lam ya'khudh saman, padahal tidak mengambil ia akan saman. Jadi, peuteubiet dunia dari até, dari jaroe, dari mata. Lalu kemudian, lakukan pekerjaan-pekerjaan taat. Peubuet taat. Meunyoe seukeudar tabeunci dunia tok, tapi hana tapeubuet taat. Tabeunci dan hana tasukai dunia tok, tapeuteubiet dunia dari até, dari jaroe, dari mata. Tetapi hana tagantoe deungon wadhaif taat. Hana tagantoe deungon buet-buet taat. Nyan persis lagée ureuëng peubloe barang, barang geujok keu gob, tapi yum hana geucok. Péng hana geucok. Barang ka geujok, pi péng hana geucok. Jadi, akhé jih dudoe rugoe. Sabab tujuan inti tanyoe jak meurumpok balasan akhirat. Jak meurumpok balasan akhirat tujuan inti tanyoe. Tapi meninggalkan dunia nyoe, lalu tanyoe hana melakukan hal-hal yang berorientasi untuk meurumpok balasan akhirat, nyan jak peuleueh dunia nyoe rugoe. Hai jak peuleueh dunia tok. Jadi, persis lagée ureuëng jok barang hana cok péng. Rugoe. Lheueh peuleueh barang, cok péng. Sabab lagée geupeugah ideh likot. Sabab membenci dunia nyoe kon tujuan inti. Membenci harta nyoe kon tujuan inti. Bék menarik keu dunia nyoe kon tujuan inti. Tujuan inti jih adalah akhirat. Cuman karena dunia nyoe jih menjadi bahagian daripada hal-hal yang menghalangi perjuangan dan perjalanan tanyoe mencari akhirat, maka jih nyoe menjadi tercela. Pakon dunia nyoe tercela? Karena dunia nyoe penghambat akhirat. Maka dunia nyoe tercela. Tetapi lheueh tatinggalkan dunia, lheueh nyan hana tapeubuet sapeue, lheueh nyan hana talakukan sesuatu pun untuk mencapai akhirat, nyan hana faedah cit nyoe. Jadi, ata nyoe tinggalkan, lalu kemudian fokuskan diri dan seriuskan diri pada kebaikan-kebaikan untuk meurumpok akhirat. Nah, meunan. Persis lagée ureuëng meuranté gaki. Ha? Meutrok lé ie raya, tanyoe meuikat gaki. Nyan, meunyoe tanyoe ilét lé ie raya, hal nyang peunteng bak geutanyoe peue? Peue kheun peue bék na ranté bak gaki atawa beutaplueng? Peue nyang peunteng? Beutaplueng kah? Bék maté teuh kah? Hai meusti ilét di bahaya tanyoe. Nyang penting bagi tanyoe ilét di bahaya pu. Kan taplueng. Cuma gaki meuranté, gaki meuikat. Yak jeuet taplueng, meunyoe gaki meuikat, pleuh gaki. Yak seulamat teuh. Tapi meunyoe hai gaki meuikat, óh lheueh tapleuh. Meunyoe gaki teupleuh, ka tapleuh. Tapi hana taplueng tadong, ék seulamat teuh? Ék seulamat? Han, na faedah man hana meuikat gaki, tapi lheueh teupleuh gaki hana taplueng. Na faedah? Hana faedah. Karena faedah jih adalah mencapai akhirat. Jadi, tanyoe dudoe jeuet keu lagée ureuëng peugét transaksi jual beli, geuseurahkan mabe', tapi hana geucok saman. Fa idza wafa bi syartil janibaini fil akhdhi wat tarki, falyastabsyir bi bai'ihi alladzi baya'a bihi. Maka apabila menunaikan ia dengan syarat dari dua boh janib, fil akhdhi wat tarki, pada mengambil dan meninggalkan, falyastabsyir, maka hendak berbahagia ia, bi bai'ihi alladzi baya'a bihi, dengan be' nya seseorang, be' alladzi yang ilakukan akad be' ia dengannya. Meunyoe ka tatunaikan syarat-syarat bak mandua boh sisi. Sisi meninggalkan dunia dan sisi mengambil akhirat. Ka tatempuh syarat dalam meninggalkan dunia. Ka tatempuh syarat dalam mengambil akhirat secara sempurna, nyan pada saat nyan tanyoe berbahagialah dengan peue nyang talakukan. Fa innal ladzi baya'ahu bihadzal bai' wafa bil ahdi. Maka bahwa sungguh alladzi, yang dimubayaah ia, alladzi akannya bai', yang dimubayaah ia, yang alladzi akannya bai', bihadzal bai'i, dengan ini macam bai', wafa bil ahdi, niscaya telah menunaikan ia dengan janji dengan Allah. Soe nyang tem peubuet lagée nyan, tinggalkan dunia lalu mengambil akhirat, nyan sama dengan ureuëng nyang pantas berbahagia, karena ureuëng nyan keuh ureuëng nyang telah menunaikan dengan janji kepada Allah. Faman sallama hadiran fi ghaib, maka bermula siman yang melepaskan ia akan yang hadir. Fi ghaib, mengambil yang gaib. Soe nyang lepaskan nyang deuh ngon mata, nyang hadir, karena sesuatu yang gaib. Yak keubah nyoe nyang deuh, tapiléh ata nyang gaib. Wa sallamal hadir wa akhadha yas'a fi talabil ghaib. Dan melepaskan ia akan yang hadir, dan mengambil ia, berusaha ia, fi talabil ghaib, pada menuntut yang gaib, sullima ilaihil ghaib hina firaghihi min sa'yih, niscaya diserahkan kepadanya akan yang gaib manakala selesainya seseorang daripada usahanya seseorang. Soe nyang berani dan siap tinggalkan yang hadir untuk mencapai dan menggapai yang gaib. Keubah nyang deuh, piléh nyang hana deuh. Ha. Tinggalkan yang hadir, lalu kemudian memulai berusaha untuk mencari yang gaib. Nyan pada saatnya, sullima ilaihil ghaib hina firaghihi min sa'yih. Pada saatnya, atra nyang tatuntut, ata nyang tamita nyang gaib, ata gaib nyang tamita seulama udeb nyoe pada saboh saat akan diserahkan kepada tanyoe. Akan meureumpok tanyoe ngon ata nyan. In kanal aqid mimman yutsaqu bisidqi wa qudrati wa wafaihi bil ahdi. Apabila adalah yang aqid, yang mengakad bai' nyan, itu daripada siman yang dipercayakan dengan jujurnya dan kudrahnya dan mampunya, wa wafaihi bil ahdi, dan menunainya dengan janji. Nah, tanyoe nyang beurani lam udeb nyoe tatinggalkan ata nyang hadir, tatinggalkan ata nyang langsung jeuet tanikmati lam udeb. Tapi hana tapiléh ata nyoe, takeubah ata nyoe. Karena tanyoe ingin mendapatkan nyang gaib, nyang gohlom deuh. Nyan pada saboh saat, saat tanyoe selesai dalam perjuangan udeb nyoe, sullima ilaihil ghaib. Insya Allah tanyoe akan diberikan kepada tanyoe hal ata gaib nyang tamita sepanjang udeb nyoe. Apabila tanyoe membuat akad deungon zat nyang geutanyoe yakini keubeunaran, ha, peue nyang geusampaikan lé zat nyan. Meunyoe tanyoe yakini bahwa zat nyoe mampu melakukan apa yang ingin zat nyoe lakukan. Meunyoe geutanyoe yakini bahwa zat nyoe meunyoe geumeujanji akan geupeutroh. Dan demikian halnya dengan Allah. Meunyoe tanyoe tatinggalkan dunia nyoe karena Allah, tapeubloe dunia nyoe ngon akhirat, keu soe tapeubloe dunia nyoe? Tacok balasan akhirat, tapeubloe keu Allah. Insya Allah, pada saatnya Allah akan menepati janji, neuberikan keu geutanyoe iwad. Pasti geubi. Barang ka tajok, ka talepaskan dari kepemilikan tanyoe. Iwad, cok singoh uroe akhirat, lheueh maté. Ha, meunyoe tanyoe yakini bahwa Allah hana mukhalafah janji. Sesuai dengan keyakinan tanyoe bahwa Allah mampu melakukan apa yang ingin Allah lakukan. Meunyoe geutanyoe sempurna kepercayaan bahwa Allah beutôi setiap peue nyang neusampaikan, setiap peue nyang neupeugah, maka ata nyoe pasti benar bahwa iwad, pengganti dari dunia nyang tapeubloe nyoe, nyang tatinggalkan nyoe, nyang talepaskan dari diri tanyoe, tagantung akhirat, pada saboh saat akan geubi keu geutanyoe lé Allah, akan geubi keu geutanyoe lé Allah. Nyan. Meunyoe tanyoe berani, meunyoe tanyoe mampu. Meunyoe hana mampu, hai meunyoe mental-mental leumoh that, aku hana leupah saho ju deh. Aku lagèe nyoe ju hana berani. Dudoe deh, meunyoe hana berani nyan, tanyoe jeuet keu mental dudoe meunoe. Na bijéh padé. Padé. Padé nyoe kan pilihan jih kan dua macam. Adakala padé nyoe hai takana, kan tatagun ju tapajoh. Atau ka meunan, na sebagian ureueng ka meunan. Nyoe padé nyoe tatheun droe tu walaupun deuk bèk tapajoh. Ha, tapi taindram, yak jeuet keu bijéh. Bijéh nyoe teuk baru tatik lam blang. Ha, tapeuék ie, tacacah tanoh, enteuk tatik dalam blang. Dari padé bunoe nyang tatik lam blang, dari nyan timoh bak padé. Dari bak padé nyan, tibak bak padé, itimoh meureutoh aneuk padé. Nyan reutôh aneuk padé nyoe keuh nyang tapajoh. Hai meunyoe ureueng leumoh-leumoh meutai droe kon meunan. Nyan nyoe kana nyang pat ilèe dua arè. Nyang kana ilèe dua arè. Peue that tapike panyang, ka tapajoh nyoe ju ilèe. Paih that taseumike-seumike panyang nyoe, taindram jih, taseumula ilèe-ilèe. Meunyoe na, meunyoe hana ipajoh itikoh. Ya, meunyoe jeuet padé. Kadang si han jeuet, meunyoe han jeuet ka rugoe. Idroe hana iwoe pike-pike panyang, nyang pat kana dua arè, nyoe dua arè nyoe ju kupajoh. Nyan mental leumoh. Bagian pajoh padé bijéh. Ha. Hai ata nyang lhèe buleuen jih jeuet meuton nyoe dari 2 kilo nyoe meuton jeuet padé, nyan ata hana deuh lom. Pakon hana deuh? Sabab jih lhèe buleuen ukeue. Uroe nyoe hana deuh. Tapi bagi ureueng nyang kuat-kuat mental, berani nyan. Nyang tanyoe leumoh-leumoh nyang hana berani. Yak tinggalkan nyang hadir untuk sesuatu nyang golom hadir. Kan golom pasti hana deuh. Meunyoe akhirat pasti. Man deuh gaji golom. Nah, meunan. Man cit taeu tanyoe mental pakriban. Peue mental leumoh, peue mental duafa, peue mental aqwiya. Ha, peue mental ureueng-ureueng kuat. Jadi yujibu nyan maksud jih kon wajib, ma yusabu ala fi'lih yu'aqabu ala tarkih. Maksud jih, setelah na ilmé nyang cukup dan memadai tentang zuhud, maka sifat zuhud nyoe akan terbentuk lam jiwa tanyoe. Meunyoe sifat zuhud nyoe ka terbentuk dengan kuat lam jiwa tanyoe, maka pasti tanyoe akan tergerak untuk melakukan dua hal. Meninggalkan dunia dan mengambil akhirat. Pasti tergerak keunan. Jadi, yujibu nyan maksud jih pasti tergerak kepada nyan. Saban lagèe tanyoe peubloe barang. Meunyoe ka kuat niet untuk tapeubloe, taakad peubloe, kan pasti tajok barang keu gob, cok péng kah. Ya. Jadi, yujibu nyan, nyan lagèe nyan. Jadi, pasti tergerak deh. Meunyoe ka beutôi, meunyoe ka beutôi itimoh kuat zuhud dalam jiwa. Ya. Cuman enteuk, hai, peugah enteuk ukeue, enteuk na tanda jih. Ka beutôi-beutôi zuhud atau hana? Na tanda. Iji tahapan jih kan, ilmé, terbentuk hal, baru kemudian action jih. Ha, amal jih. Ya. Pada amal. Ha. Nyoe ka tamong pada buet, yaitu buet, tinggalkan dunia, cok akhirat. Ya. Ya. Nyan jih ditentukan lé phon lé kapasitas ilmé lé phon. Ôt na ilmé. Apakah ilmé nyoe ngon dum ilmé nyang ka na nyoe ka mampu terbangun kesadaran lam até sehingga ibeuntuk sifat zuhud lam jiwa? Nyan lé phon. Meunyoe ka meubeuntuk sifat zuhud lam jiwa, nyan ijih meu-action keudroe kepada tinggalkan dunia, cok akhirat. Meusti contoh sederhana jih meunoe. Geudam geubri raseuki lé Allah. Ka na raseuki. Leubeh daripada hajat dan kebutuhan. Geubri raseuki. Ka. Leubeh dari hajat dan kebutuhan. Nyan watée ka na raseuki leubeh daripada hajat dan kebutuhan droe teuh. Meunurot standar droe teuh, na nyang yaumin wa lailah, na nyang arba'ina yauman. Nyan meunurot kualitas jih lom lagée likot. Pokok jih ka leubeh dari hajat. Nyan tateupeue lé geutanyoe. Atra nyang leubeh dari hajat nyoe, meunyoe tabandeng ngon peuncapaian akhirat, ngon pahala akhirat, andai kata nyoe tamanfaatkan deungon beutôi, maka hana yum sisa péng, sisa raseuki nyang geubri lé Allah nyoe tajak peutheun lam rekening droe teuh, tajak peutheun lam keh droe teuh, tabandeng ngon fadilah nyang sungguh indah dan istimewa dari tapakek péng nyoe untuk tainfak pada kebaikan-kebaikan. Hana deuh yum lé tanyoe. Hana that meuyum tanyoe. Pakon hana meuyum tanyoe? Kon diri droe jih tanyoe hana meuyum. Tetapi ketika tanyoe tabandeng dengan balasan akhirat. Hana seberapa nyoe tabandeng ngon balasan akhirat. Ka. Saat tanyoe ka na pandangan meunan, nyang kan tanyoe, peue nan, itimoh pandangan meunan kan karena ka na zuhud lam jiwa. Hana deuh yum nyoe lé, ka meuyum jih. Nyan teungoh taduek meubeudôh. Kon tabeudôh teungoh taduek, meubeudôh keudroe. Jak cok péng nyoe pat jeuet lôn manfaatkan untuk meureumpok janji-janji Allah singoh uroe akhirat meunyoe lôn manfaatkan ata nyoe pada jalan nyang teupat. Meubeudôh keudroe. Meunyoe ata nyoe ka hana lé yum. Pakon hana lé yum? Karena ka deuh bak geutanyoe, ipak meuyum that. Meunyoe tapakek nyoe, tatuka, tapeubloe keu Allah ata nyoe, tamubayaah ngon Allah, tatuka ata nyoe ngon pahala akhirat, oh mak, hebat that, indah that jih. Meugrak keudroe. Sehingga tu keu geupeugah, na tanda zuhud. Tanda zuhud nyoe dua macam. Yang pertama, tanda zuhud nyoe. Tanda zuhud nyoe yang pertama, iji tanda zuhud atra nyang na hana taimsak, hana tapertahankan dalam kepemilikan nyoe. Ya, nyan baru beutôi. Baru beutôi. Bom si contoh meunoe, Honda brok droeneuh. Ka na Honda baru. Hai dasar taék Honda brok, dudoe ka na Honda baru. Itawar lé ureuëng, "Hai yum Honda nyan, nyoe nyan Honda." Untuk tajak barangkaho nyan payah olahraga lé jieb boh manok sabab teuta-engkol han udeb aju jih. Ka? Hai nyoe nyan Honda paléng-paléng nyan 3 juta nyan hék bak tapeuyakin ureuëng. Ha? Dudoe meutawar teuk. Na sidroe ureuëng galak that-that keu Honda lagée nyan, si ata geutanyoe nyang galak ai. Itawar, ipeugah jih meunyan ata Honda teungku nyan meunyoe geupeubloe lôn keuneuk bloe 30 juta. Icukéh lé ngon, na ureueng lakèe bloe, na droeneuh 30 juta. Hah? Teungoh teungeut, teungoh teungeut, meucreut tabeudôh kah? Kon tabeudôh, meubeudôh keudroe. Hai pat ureueng nyan. Langsong jak jok Honda keu gobnyan, jak meurumpok péng 30 juta. Meunoe lah ngon Allah. Meunoe lah ngon Allah. Meubeudôh keudroe. Meucreut meubeudôh keudroe. Pakon? Karena meuhai that geutawar lé Allah. Cuman masalah jih sagai, iwad keu peungganti ata nyoe, ijih gaib. Hana hadir. Hana deuh ju jih. Pajan cit deuh ata nyan? Singoh pada saboh saat akan deuh ata nyan. Nya, lagèe nyang ka deuh bak ureueng-ureueng nyang ka deuh uroe nyoe, meunan pada saboh saat akan deuh ata nyan bak geutanyoe pada saatnya, watèe troh tanyoe lagèe ureueng nyang ka deuh jih. Ha, lagèe ka geurumpok lé ureueng rumpok, meunan keuh pada saboh saat, tanyoe pun akan tarumpok lagèe ureueng nyang ka lheueh rumpok jih. Nyang keu meunan. Cukôp meumahai geutawar lé Allah. Cukôp meumahai geutawar. Saboh rupiah tameuseudeukah geutawar lé Allah balah 10. Nyoe kan? Hai lam Al-Quran kan dumna geutawar. Man na tapeubloe boh nyan. Tapeubloe ngon hana tapeubloe, tergantung dumna taboh yum ata nyoe. Tabandeng ngon tawaran Allah singoh uroe akhirat. Kan tergantung taboh yum ata nyoe. Man ata nyoe meuyum han bak geutanyoe, watèe tabandeng ata jih, tergantung cara pandang tanyoe. Cara pandang tanyoe nyoe tergantung dipengaruhi lé kepribadian tanyoe, apakah sudah terbentuk zuhud atau gohlom. Terbentuk zuhud atau gohlom nyoe dipengaruhi oleh ilmu pengetahuan dan kesadaran tanyoe. Tergantung ilmu dan kesadaran yang menumbuhkan keyakinan tanyoe. Nah, lagèe nyan. Sehingga pakon ureueng nyang telah berkorban, geutem berkorban, korban harta geuh, pakon geutem? Karena hana that meuyum harta nyoe. Meuyum that bak gobnyan, meuyum that bak gobnyan. Balasan-balasan nyang geujanjikan lé Allah uroe akhirat, meunyoe tatem peubloe ata nyoe ngon balasan nyan, tatem tuka. Ya, meunan. Nyan geukheun tajrib. Tajrib nyan meusti meunoe. Tajrib mencoba-coba, mencoba-coba. Tanyoe kan hana langsung kan lheueh tameurunoe, lheueh tameurunoe jih. Jih kan hana langsung jih kuat lam jiwa, sehingga tergerakkan tanyoe untuk tapeubuet tanyoe, untuk tapeubuet tarki wal akhzi. Ha, tapi jih peureulèe meulatih diri lé phon, meulawan. Peureulèe meulatih diri, talatih, talatih, talawan, talawan. Memang jih gohlom sép terbentuk lam jiwa, tapi jih peureulèe talawan, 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 talawan laju-laju. Ha, jadi berupaya dan melawan nyoe keuh nyang lam ilmu tasawuf geukheun deungon riyadhah wal mujahadah. Peureulèe talawan lé, talawan. Ngon peue talawan? Talawan ngon pangkai ubena ilèe. Ha, bèk rayeuk that angan-angan, ôt pangkai nyang kana ilèe. Meuseu contoh meunoe. Meuseu bicara soal harta. Bicara soal péng, bicara soal rezeki. Ôt nyang kana uroe nyoe ci ôt nan talawan. Ôt nyang kana. Bèk ilèe jak berangan-angan nyoe kumeuseudeukah 150 ribèe, kumeuseudeukah 100 ribèe. Nyan péng balek nyang lôn kik-kik 1000 nyan, ngon 1000 nyan cit teh lé. Ngon nyan lé, ngon nyan. Meunyoe nyang 1000 nyoe han tateujeuet, pajan tateujeuet 100 ribèe? Pajan tateujeuet 1 juta? Pajan tateujeuet 10 juta? Ha. Sehingga kadang-kadang geutanyoe ditaswif lé syaitan. Ditaswif, ipeutunda. Hai nyoe kiban taneuk jok keu gob nyoe hai, tanyoe meudroe teuh pih gohlom na péng. Padahai keubeh buet langkeh na péng. Hai dit, hai meunurot dit. Dit bak gob. Bak geutanyoe kok le kah? Hai meuseu contoh, contoh meuseu. Ôn 10 ribèe. 10.000 péng. Na le? Pane le 10.000 péng. Hana le péng 10.000 bak gob. Nyang sering ieu péng 100.000. Ci bak geutanyoe nyang hantom ta-eu péng. Keu sawo nyoe hana meupat lom. Ngon peue tabloe rukok meudua bak. Ijok péng 10.000 na meuyum. Meuyum. Jadi 10.000 nyoe hana meuyum bak gob, bak geutanyoe meuyum. Nyan ngon ata meuyum nyoe nyang leubeh, ya, dari hajat nyang leubeh dari keubutuhan nyoe, inoe latihan. Ha. Bék tatunda, ngon syaitan yue tunda, itaswif syaitan, nyoe kon teuk bah na rezeki lé teuk baru teuk tamulai, tameurunoe. Ka beuna jih, tajrib ju jih. Latihan ju, biasakan ju, cuba-cuba ju, cuba-cuba. Ha, meunyoe keu almarhum ayah, peugöt-peugöt ju lé. Peugöt-peugöt, peugöt-peugöt. Kriet mantong kriet, gohlom dermawan. Tapi peudermawan-dermawan droe ju lé. Walaupun teutasuk langkeh mantong meurim khot-khot tu kan. Nyan mat jaroe-jaroe meunan, meunan jok yue gob. Ubé nyang na ilée. Ubé nyang na keumampuan ilée. Setelah terbiasa tanyoe deungon nyang keucil nyoe, dudoe tanyoe akan ringan nyang rayeuk. Meunyoe tanyoe han tateujeuet ngon ata ubeuet nyoe, mustahil secara adat tateujeuet ata nyang rayeuk. Nah. Jadi latihan ju. Latihan, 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 latihan. Nah. Nyoe hana talatihan, nah, jadi. Ci latihan ju dek. Meunyoe hék that tajak mita untuk tasuet nyang tasisa-sisa langkeh nyan, hék that tak seutôt keu soe tajok. Minimal, ha, jurus beuet jaroe, bék sering that, bék sabe-sabe. Kemah nunggu. Bék sabe-sabe nyang ka trok, nyang jak uji tanyoe, jak tes tanyoe, ka trok. Ci dia. Ha. Ya kan? Ci. Itu nyang kon, kadang-kadang taswif. Ipeungeut, ditagrir, diigrar lé syaitan. Ipeungeut tu. Teulakée meu'ah, lakée meu'ah nunggu. Nyan keu lam até teuh kan. Peue bak lôn na lakée nunggu. Bak droen na keunoe neujok. Ha. Oh, kon nunggu nyoe neuk peugah dayah. Ilôn na dayah aku cit. Nyan. Padahai kon, keu bebuk kriet. Ha. Pakon roh tapeukriet? Karena taboh yum. Pakon sampai kriet teuh? Karena taboh yum that tanyoe kah? Meuyum that tanyoe bak tanyoe. Persis lagée tanyoe lagée ureuëng hantom eu péng. Ban na meuyum that. Encik hana. Lagée sipuntông meurumpok jaroe. Jadi brat that taboh yum, watée brat that taboh yum, nyan dudoe kan tapeulaku péng. Ha, tapeulaku péng. Persis lagée ureuëng jameun peulaku jimat kan nah. Geubalot ilée phon ngon gapeuh warna putéh. Óh lheueh nyan geupalet-palet nyan ngon purana ngon beuneung tujoh warna. Ha, óh lheueh nyan geumita lilén, geuculop lam lilén lom. Meunan geujaga jimat. I geutanyoe péng persis lagée ureuëng jaga jimat. Meuyum that, meuharga that. Pakon meuyum that meuharga? Karena hana deuh bak geutanyoe ata laén nyang leubeh meuyum, leubeh meuharga. Tapi meunyoe ka deuh, "Wal akhiratu khairu wa abqa," nyoe ata nyoe menjadi sesuatu yang hana that bernilai lam kehidupan nyoe. Ya. Jadi beutôi-beutôi ata nyoe fungsi jih beutôi-beutôi dudoe lagée fungsi, peue nan jih, lagée fungsi WC. Maksud tanyoe na rumoh teuh. Na peureulée tapeugah WC? Peureulée. Mandum ureuëng peureulée keu WC. Pakon ureuëng, pakon peureulée keu WC? Sabab geutanyoe na sakét ék. Sabab geutanyoe na sakét ék, pasti peureulée keu WC. Hanjeuet hana WC nyan. Beutôi hanjeuet hana? Beutôi. Meunan cit tanyoe lam taudeb nyoe. Lam udeb tanyoe nyoe, hai tanyoe kon, peue nan geupeugah lé Allah makhluk biasa, na makan, na minum, butuh makan, butuh minum. Untuk na makan minum nyan peureulée keu péng. Sehingga kon beutôi tanyoe peureulée keu péng, beutôi tanyoe peureulée keu péng. Tetapi harus beutôi-beutôi tatempatkan bahwa tanyoe butuh keu péng. Nyan hana tapungkiri bahwa tanyoe peureulée péng. Tetapi dalam perasaan tanyoe, Lam até nyang teudalam tanyoe harôh tapandang bahwa péng nyoe adalah keubutuhan bagi tanyoe, saban lagée tanyoe butuh keu WC. Keu WC tanyoe peureulée. Teutapi lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, nyan watée neupajoh bu na hawa neusigoe nak pajoh lam WC? Na? Hana ka? Keu hana tanyoe meutuji peuroh nan jih tanikmati WC nyang wak santai-santai. Dapat nak santai, nak santai-santai lam WC siat. Keu hana jak santai-santai lam WC ka? Hana ragbah keu WC. Hana ragbah, butuh ya. Teutapi menarik keu WC, galak keu WC na? Hana. Butuh ya, butuh. Meunan kheueh tanyoe keupada peureukan masalah rezeki nyang meunyangkot teuntang bahwa lam udeb nyoe tanyoe na keubutuhan-keubutuhan. Butuh beutôi, beutôi butuh. Tapi, lagée butuh keu WC, lheueh tatoh, tarah, nyan hana tarilek lé, nan tateubiet ju. Meunan cit teuntang keubutuhan-keubutuhan nyoe. Jadi, hana ragbah, hana hubban. Oh, keu soal tanyoe memang peureulée tamita tanyoe, beutôi tamita, lagée ureuëng sakét ék peureulée geumita WC, beutôi geumita. Peureulée mita, harôh mita, harôh. Peureulée tanyoe ka na keuwajiban tatanggong nafakah, harôh mita rezeki untuk peunuhi nafakah, harôh tamita untuk peunuhi nafakah. Keu soal meurumpok ngon hana meurumpok, nyan laén urusan. Ha. Meunan cit tanyoe sakét ék, bék tareureu ék, bék. Pat cit tatoh, bak WC. Ya seutôt WC, ya seutôt, ya seutôt. Meunan kheueh terkait ngon ata nyoe. Teutapi hubban dan ragbah nyan kon hal nyang harôh tajaga beuna bak WC. Sebagaimana ata nyan, peuroh nan jih juga kon hal nyang harôh tajaga dan tarawat bak harta-harta nyoe, bak keindahan dunia nyoe. Soal keubutuhan, ya keubutuhan. Soal butuh, ya memang butuh, hana tapungkiri. Ha, teutapi ragbah nyoe, nyoe nyang hana pantas. Hubban nyoe, nyoe nyang hana pantas.